Haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui-oˬ, chehˇ sha chehˇ-aw laˇ. Teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ k'oˆ leh, ngaˬ na hui awˬ hk'e awˉ lawˉ peuˬ bon lawˬ leh laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi hui-oˬ, awˬ ti pa leh kanˉ te caˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ awˬ taw ehˉ htaꞈ cuˇ leh k'oˆ maˍ taˇ peuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ chi teˇ pawˆ awˬ hk'e hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve le k'oˆ k'o, awˬ hk'aˇ hk'a hawehˬ caˉ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon phone number teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ ve k'o, ngaˬ hui maˇ uˉ miˬ awˬ te leh shu uˉ miˬ lo caˉ daꞈ taˍ ve, hk'aˬ te uˉ miˬ lo cawˬ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui-oˬ, nawˬ shu uˉ miˬ lo maˇ k'ai sheˍ htaˇ maˇ k'oˆ, nawˬ gaˬ taˍ ve mvuhˇ miˬ peuˬ k'o, k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ ga laˇ tuˬ loˍ ve law k'o, NGO leh a cuˇ yaꞈ awˬ moˍ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Maˇ uˉ miˬ te leh shu uˉ miˬ lo caˉ daꞈ taˍ ve Embassy of Myanmar k'oˆ ve Myanmar သံရုံး teˇ hpaˍ lehˬ, Htaiˇ mvuhˇ miˬ, Malaysia mvuhˇ miˬ leh Korea mvuhˇ miˬ teˇ hpaˍ lo cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi ve shehˆ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ gaˇ ve law k'o, phone number teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ leh nawˬ hui phone number teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ gaˇ k'oˆ law k'o, awˬ hawˉ lo comment bvuhꞈ sheˍ leh hk'e na laˇ hpehꞈ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ tehˬ leh nawˬ hui awˬ hk'e shu uˉ miˬ awˬ chehˇ ve maˇ uˉ miˬ lo k'awꞈ la gaˇ, maˇ uˉ miˬ htaꞈ caˉ daꞈ gaˇ k'oˆ ve law k'o kaꞈ, maˇ uˉ miˬ lo caˉ daꞈ g'a ve phone number teˇ hpaˍ lehˬ, number teˇ shiˍ awˬ hk'e 9567434442, 9567434442, nyiˇ shiˍ teˇ shiˍ awˬ hk'e 9567345384, 9567345384. Awˬ leh meuˇ teˇ shiˍ awˬ hk'e 9567345384, 9567345384 hpehꞈ leh, email htaꞈ te leh caˉ daꞈ gaˇ ve law k'o, email awˬ hk'e doormigration@gmail.com leh complaintmolian@gmail.com hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui-oˬ, yaꞈ puiˉ k'oˆ maˍ taˉ laˇ ve awˬ hk'e phone number teˇ hpaˍ leh email teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ leh yaꞈ puiˉ ngaˬ k'oˆ maˍ taˉ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui maˇ g'aꞈ mi maˇ na g'a taˉ ve law k'o, awˬ hawˉ lo comment bvuhꞈ sheˍ leh hk'e na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ lawˬ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Nawˬ hui chi hk'e g'a nyi tuˬ awˬ pon, g'a kaˇ tuˬ awˬ pon g'a ga laˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'e, Lahu Media Ministry awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ.